Siap. Mantap. Berapa gitu. Dan lumayan bisa. Halo bro, selamat sore. Wey, sore kali ini kita ngues ekcian bareng 3 teman saya nih. Tuh ada yang pakai Estrada dan pakai apa tuh Turanza dan Trail Cliff. Sebenarnya saya aja nih yang pakai Fulsus. Sebenarnya tadi pakai Premier pinginnya, tapi Premiernya masih patah RD-nya, habis dipinjam gitu, kayak belum dibenerin. Tadi itu sebenarnya kita start 2 kilometeran, itu sebenarnya aspal dulu tadi. Kita langsung skip ke sini. Yang cari yang off-road tanpa polusi, sedikit adem. Setelah baru dapat 4 kilometeran, kita tuh istirahat dulu nih. Ada yang lagi minum. Soalnya itu pertama kali gue sih, bro. Nih, yang Trail Cliff. Ini udah lumayan lama. Dan itu ya masih baru banget. Udah mau persiapan ke trek, bro. Trek XC sih. Ya. Yuk kita lanjut, bro. Trek XC nih. Ikutin golongan pemuda-pemuda. Akam sih. Ternyata tuh nggak adil banget sih. Nggak pakai kursus sendiri. Ayo Pram, kejar Pram. Ayo. Ojoknya adil ih, ayo. Siap. Mantap. Di depan saya ini ada Turanza. Sedikit liar tampaknya. Sepertinya Estrada udah hilang. Di depan banget tuh. Sikat. Lost guys. Ini lumayan trek XC yang sedikit menyenangkan. Ada pedaling-pedaling gitu. Faktor RD-nya rusak, nggak bisa diganti gitu. Jadi terlalu empuk mungkin tuh. Gas terus. Yuk. Sebenarnya ini kayak di samping sawah gitu, kebun orang. Akses si pemilik ladang tuh masuk sini. Jadi terciptalah single track ini, bro. Mantap. Gas. Lumayan gelap. Jalur air. Hai. Sebenarnya yang saya takutin cuma ada ular sih kayak gini. Mudah-mudahan gak ada lah. Soalnya di sawah tuh banyak ular, Pak. Yang lumayan eksotis. Wow. Siap. Jadi karakter jalur XC kayak gini nih ya, itu lumayan menyehatkan sih, soalnya ada pedalingnya di beberapa gitu, dan lumayan bisa
nikmatin pemandangan. Kalau di jalur AM gitu, apalagi di bike park, kita tuh emang cuma fokus yang di depan kita aja. Hutan belantara gitu. Nggak fokus sama yang di samping kanan kiri. Nanti di depan jarak 10 meter gitulah. Pas banget nih sawahnya tuh, pas ijo-ijonya. Pas ijo. Oke. Hey, di sini tuh karakter tanahnya keras gitu. Lumayan tuh. Yuk, los. Sikat. Masuk rel. Sebenarnya kalau jalur gini itu enak pakai sepeda XC sih. Kalau sepeda khusus kayak gini kayak kurang rolling gitu loh bro, masih berat gitu. Ini semenjak setelah air tadi tuh formasinya berbeda tuh. Turansa di depan sekarang diikutin trail cliff sama Estrada 5. Saya jadi sweeper aja sih kali ini. Sebenarnya kalau jalur ini ada di mana ya, di kota besar gitu ya, mungkin bakal ramai banget sih. Soalnya ya single track, lumayan banyak turunnya. Sebenarnya treknya kering, nggak ada yang kotor sih sepedanya. Tuh, masih aman-aman aja. Suara apa sih? Ini single tracknya masih panjang. Sip, yuk lanjut. Lumayan ada dam kecil gitu. Baru ngerti sih. Meskipun musim hujan ini kering banget sih. Apa emang karakter tanahnya nggak gampang becek ya di sini? Soalnya di jalur persawahan yang atas banget tuh gampang banget donat. Kalau musim hujan gini nggak fun sekali. Ya terus kanan. Seger banget. Pol pak, bacanya kebun jagung. Ini kayak habis panen, masih belum ditanemin lagi tuh sama pemilik kebunnya. Ada jembatan. Oke. Kayak yang ini udah mulai menguning sawahnya. Udah siap panen. Woi, siap. Terus ayo guys. Cut. Tuh. Enak. Siap. Ah. Sip. Ini pada jembatannya bro, jadi mungkin motor tuh full sampai sini aja sih. Siap. Ayo sikat. Kikuk. Hai. Terus. Woi. Sepertinya yang di depan lagi kesulitan. Oke. Sedikit belok-belok. Jalan nih bro. Ada yang negatif. Gas. Oh iya. Hai. Terus. Ini seni belusukan tuh kayak gini bro. Ada dorong-dorongnya. Jaluri gaduh-gaduh lah. Bahkan gak ada single tag-nya. Masih aman. Harus melewatin jembatan yang udah rapuh. Hah. Siap. Siap. Woi, nonton. Single track, oke. Okay.
Mantap. Lumpur Lapindo. Wah, lumayan muncrat lumpurnya. Eh, ngiri lo. Woi. Woi, salah. Lumayan rimbun nih nyampe sini. Masih waktu banget. Siap. Winak. Kayak udah mau nyampe aspalan sih. Okay. Ya udah, mungkin nyampe sini aja XC cerianya. Sebenarnya nggak adil banget sih judulnya XC ceria, tapi saya pakai pulsus. Mudah-mudahan minggu depan udah sembuh XC saya premiernya. Ya udah, gitu aja. Dadah.